Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'du, nyang ulôn hormati pimpinan pesantren Rauhul Ma'arif, Desa Kambang Bungkah, Kecamatan Muara Batu, selaku po teumpat dayah nyang akan taresmi bak uroe nyang berbahagia nyoe. Nyang ulôn tuan hormati rombongan para guru-guru dari Dayah Raudhatul Ma'arif dan dari dayah-dayah laén nyang ka berhadir pada tempat nyang berbahagia nyoe. Nyang ulôn tuan muliakan dan ulôn hormati Bapak Kemenag Aceh Utara, yaitu di mana beliau adalah merupakan salah sidroe juga penduduk Kecamatan Muara Batu, meunyoe ka lôn kawan. Uroe jih Kecamatan Muara Batu. Ureueng droe di Gli Dagang. Ha, beliau lah di Gli Dagang. Ha, na jiôh dari geutanyoe dan meunajik kepada seluruh para hadirin dan hadirat, terutama sekali pada keuchik imum dan aparatur desa Kambang dan desa sekitarnya yang ka berhadir pada tempat yang berbahagia nyoe. Hadirin, Dayah Rauhul Ma'arif adalah geubuka bak tanggal hana meutuléh, bah? Tadi? Hana meutuléh inoe. Lôn payah lôn ingat lé, kalau lôn jak lé. Adalah na padum thon, na thon, 2 thon. 3 thon nyang ka ikot. Alhamdulillah, para santri di Dayah Rauhul Ma'arif nyoe lebih kurang 90 orang. Mondok dan 70 orang yang tidak mondok. Jadi, jumlah santri na 160 droe. Nyoe adalah berkat kerjasama di antara Pak Keuchik dan aparatur desa nyoe, Teungku Imum, mungkin ureueng tuha-tuha nyang na di sinoe dan ureueng nyang muda-muda juga turut andil dalam memperjuangkan kehadiran dayah dan kelanjutan dayah nyoe. Maka dalam hal nyoe, pimpinan dayah nyoe adalah geupimpin oleh gurée geutanyoe Teungku Nainunis sebagai pimpinan. Beliau adalah salah sidroe daripada ureueng geutanyoe jih barokon, yaitu ureueng Kecamatan Muara Batu jih, tapi jinoe ka rhot Kecamatan Tawang, mantong ka pitah kecamatan. Awai Muara Batu, Muara Buloh nyan. Ureueng Muara Buloh, jadi ureueng droe cit. Nyang gobnyan na tinggai di Raudhatul Ma'arif Cot Trueng dan termasuk guru di Raudhatul Ma'arif Cot Trueng. Maka dalam hal nyoe, oleh ureueng nyoe adalah ka geupeuduek Teungku Nainunis di dayah nyoe sebagai pimpinan nyang ka useuha gobnyan ka troh ureueng jumlah 90 droe nyang mondok dan 70 droe nyang hana mondok, sehingga ka mencapai 160. Nyoe adalah sebagai jerih payah juga pimpinan pesantren selain dari bantuan teungku-teungku. Nyang peureulée ulôn tuan peugah, atra nyang ka jalan nyoe untuk ukeue tateutapkan dan tateruskan. Bila na sesuatu hal nyang keliru dan perselisihan di antara pimpinan pesantren dengan masyarakat, di antara santri dengan pimpinan ataupun santri dengan masyarakat, nyoe ureuëng tuha-tuha gampông nyoe supaya geumita jalan keuluar, sehingga bék deungon bacut alasan ka talét teungku. Lagée na di teumpat-teumpat, ka jak mita teungku laén. Nyoe peue nyang teujadi singoh, meunyoe han ék neuseuleusaikan sinoe, meunyoe panyang umu lôn, neujak bak lôn. Na janji? Ho masyarakat? Hana masyarakat inoe? Na janji? Meunyoe hana janji, hana jadi lôn resmi. Meunyoe ék neuseuleusaikan di sinoe, neuseuleusaikan di sinoe. Meunyoe han ék di sinoe, neujak bak lôn. Meunyoe mantong umu lôn, meunyoe hana lé umu lôn, neujak bak pimpinan-pimpinan nyang di likot lôn. Nyoe keudeh. Ha, neupeugah, ureuëng nyan kheueh nyang meunyoe geugantoe, geugantoe, meunyoe peureulée geunaseuhat, geunaseuhat. Ha, meunyoe peureulée geupeudamé, geupeudamé. Kadang-kadang kon salah ureuëng nyan dan kon salah droeneuh, salah moto paham. Na nyang salah moto paham. Jadi nyang le-le salah moto paham, salah paham, ha? Jadi meunyoe salah paham, ka geuturi ureuëng nyoe, oh, nyoe salah paham, kon salah. Hana teungku hana salah, masyarakat hana salah. Tapi salah paham, geupeubeutôi paham, ka selesai masalah. Jadi meunyoe ka janji lagée nyoe, nyoe ka jadeh uroe nyoe lôn resmi. Alhamdulillah, dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Dayah Rohul Ma'arif Kambam nyang geupimpin oleh Teungku Nai Nunis, bak uroe nyoe ulôn resmikan dan ulôn nyatakan pesantren nyoe adalah sudah resmi. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Maka dalam hal nyoe, untuk ke selanjutnya, nyoe mungkin oleh pimpinan akan dilanjutkan dengan surat-surat resmi dari Kemenag. Dan demikian juga peue-peue nyang menyangkut dengan administrasi dan kepengurusan geupeulengkap, supaya pelantikan pengurus sendiri nyoe akan dilakukan oleh pimpinan dayah. Nah, dah lelu. Ya, pelantikan baroesa kali dah peulengkap tiga kan? Kali pelantikan nyang pengurus, gohlom resmi dayah. Untuk pengurus nyang resmi mungkin geuatu beuresmi untuk geupeugah surat-surat nyang resmi. Jadi semua harus resmi. Nyoe nyang penting beuet nyang beuresmi lom. Nyoe beureukan beuet hana geuresmi, nyoe keuh beuet harus diresmikan karena beuet nyoe ka resmi. Ya. Maka ono mantong leubeh kureueng ulôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.